morning guys. Nasa Buliluyan Port tayo. Medyo nagka-aberya lang doon sa bangka natin. Pero ito yung makasama natin. Oo, mga tropa yan. Mag-i-speedboat daw papuntang Kanimiran. Kasi yung nirent namin bangka nasiraan daw. So yun, tingnan natin. Nag-uusap pa sila. Maulan ngayon, maulan. Saka maulap. Kami na lang na yun. Mukhang mag-i-speedboat tayo. Stig yung speedboat nila. Tatlo yung makina. I think to 200 HP, so 600 HP yung kargada. Kasi na-stress na rin ako. So doon na lang papasok. Na-stress na si ma'am. Na yung baga ko ngayong gabi dyan. Diba? Last ng dating natin, no? Naka-speedboat. Tapos pagbaba, puro discount inihingi. May senior po, may senior. PWD, dalawa. May PWD, oh my God. PWD, dalawa. Ah, sige. Alright. So, dito na tayo. First island, Patawan Island or Dolphin Island. Oh, dali mo na lang. Thank you. So, kakababa lang namin. Dito tayo sa fishing area. Hirap magkas pa sa lubong. Guys, may nalan tayo. Balo. Aso di ako Hindi naka-video si hindi naka-video shit. So may naninibad parang GT. Kanina pa. Try natin ng maliit na paper. Yan, nagpapadiyan ito muna. Yan muna. Uy, ayun o. Layo. Sige lang, marinig nila yan. Maingay man yung paper. Yan ay. Andun talaga sila, ayun o. Lalapit tayo.
Yung kanina, humabol hanggang sa gilid eh. Ayan, balo. Ayan o, balo ulit. Ah, nag-strike na. Uy, strike ulit. Oh. Strike pero maliliit na balo. Ah. Ay, hindi natanggal. Ay, malapit na. Oh, yan na. Tang tinamaan. Yan. Yan. Isa pa. Hinabol ulit. Pre, GT nga. GT, confirm. Sige lang, nandiyan lang yan. Awan yan. Ayun, boss. Oh. Yung kapal. Tawag, saan kaya sila? Sinibad eh. Kaya nga, ayun o. Yung sila yun. Kapal. Yun na. Yan na. Ay, balo. Balo to. Yung kanina sayang. Dalawang beses niyang binanadan eh. Doon, boss. Oh. Saan? Ayun sila. Tawagin mo kaya. Fish on. Uy, balo. Another one. Nakawala. Eh, nakaisa na oh. Isa. Ayan. So ba, ayun o isa. Ayan, sa may kahoy. Harap ko? Oh, malaki yan. Ako. Dito. Woohoo! Ano isda? Lapis. Lapis pala, guys. Nalimutan na mag-video, guys, pero meron tayo fish on. Wala na, pagod na siya. Yes. Bluefin. Bluefin, guys. Joke lang. Wala ka ng jig dyan? Meron ako, 80 grams. Ang grabe, bigat. Tagus-tagusan, no? Malaki. Di ba? Basta sabi kong rombo. Boss, bilisan mo, boss. Grabe ito, kalbos, oh. Tangina, di ko matanggal. Hindi. Bitaw. Bitawan naman pa, ma. Ah, sorry. Tapon, boss. Ah. Nawala. Hoy, puta. Blooper. Pangiram, bloopers po. Basta sinabi ni Boss Louie, magtiwala kayo.